Dolai Hangkor Mendi Village Committee ni bising khopjak Suku Chandra Debbarma, BJP Booth President, bini twiphang bai nukhung khungchi dokni khorok 65 voter BJP yakarwi romkha Tipra Mothani bana. Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagrani bisingtwi Tipra Mothano mwthangna bagwi chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagrano hamjagwi tini BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Media takhurokno hambai. Tini 21 tarik March 2026. Mendi Village Committee bai luajijak. Tini o Mendi hawaro Suku Chandra Booth President, BJP ni Booth President Suku Chandra netritwe 16 poribar 65 voters. His Highness Maharaj no hamjagwi BJP yakarwi tini Tipra Motha o borok phaikha. Bishesh bhabe oroni village committee chini ni monitoring committee chairman oro manjak phaikha Deboranjan Debbarma. Tai oroni vice chairman tongo chini bukhukjwk Rupali Debbarma. Tai oroni Chaudhary, Hangkor Chaudhary, Para Chaudhary, tai TWF ni central committee ni vice president Biswapati Debbarma. Tei ILC chairman Sanjoy Debbarma, mai khai YTF TWF jotono chwng o Mendi hawaro vice, o Mendi VC ni vice chairman Rupali ni nogo tini BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno orono tini chwng joining nakha. Mono main borokni khuktwi bo norok khnanai. Borok sai mankha je chini o ha Tripura o BJP, CPM, Congress khai mungsabo chini Tiprasa rok yoksama manglak. Aboni bagwino borokni puito tongo, puito chao. Chini o ha-o lanchito, bonchito wngmani tinibo Tiprasa rok chini birman kakya. Aboni bagwi khoroksano chwngno uddar khai mannai, chini thinangni lama phunugwi mannai, chini land right, chini thinangni jeti thangsuknani lama abo His Highness Maharaj no ri mannai hinwi puito chawino borok booth president tongmani mahai khaiwi o BJP no lathi riwi tini chini His Highness ni bhanao borok phaikha, borokno chwng welcome lamsogo. Tai agami dino omo je 10 nong Kulai Champa Hawar oro bipul bute chini prarthino joy jukto khainai hinino borok somai tangwi chini loge phaibaikha. Borokno belai belai kheno chwng His Highness Maharaj ni torof theke borokno chwng hambai janogo. Tai chwng jotto oro Tipra Motha warriors ni wngwibo borokno chwng hambai janogo. Mahaikhe agami dino Maharaj no taibo phan boksiwi je chini Maharaj ni imang, o imang no mukthang snamnani bagwi yak bai yak romlaiwi samung khainai hinwi borok phaikha, aboni bagwi borokno belai kheno hambai. Chwng Maharaja no pura hamjaksukha bini niti to nugwi, mas bini je tabuk chwng mobile rogo nugo ta, bini je ta niti to nugwi bo chini Tiprasa no bo masa no bachiri mannai, tei mannai kwrwi kha hinwi chwng o BJP no yakaui chwng tini bono phan di churukha. Abai ta. Sorkar khe kunu sorkar kha khe to hamya ya do. Hamya ya mano to Maharaja no chwng bisas khaisugwi bo chwngle tini khana thwi thanai. Kintu bobisot generation bo chwngno uphai khai kwrangnai chini busuk bwsai hinwi chwng abo hamjakgwi bono khaio. Media no, media rokno ano kok kisa swngmani bagwi. Chwng tini joining marikha Tipra Motha o tang hinba, Bubagrani thansani marino mojbut khai teibo kwrak khainani bagwi uansugwino khabai khukbai khe chwng Bubagrani chobao tini ongkhorwi ma phaikha. Tamni hinba nahar naimani BJP o kunu Tiprasano mwthangnani lama ang man nuhurjakliya. Tai Bubagrani bole sob somoino Tiprasano mwthangnani kokno chwng khnaui tongo. Jar karone BJP yakarwi chwng baidho ma wngthai Bubagrani chobao teisa borok kwbang khlaiwi chwng bono phan ri swnani bagwi 10 nong Kulai Champawarni phainai ADC election o chwng bono kwplai khainani bagwi, bono phan ri swnani bagwi chwng bono kunani bagwi 51 nong booth ni Suku Chandra ni booth president ni netritwe chwng ongkhorwi phaikha, chini teibo tongkho, bwskango teibo phainai, chini tei kisa tongkho borok phainani, hothat khlaiwi omo 2 din ni bising se i program khaijakmani. Jodi omo 15 din ni age wng tongkha hwnkhe, somogro BJP rok wng tongnai chini Tiprasa rok lanchito bonchito wng tongnai rok, borok teibo phainai kho. Asa khlaio borok bwskango tei waisa wngkha hwnkhe omo hai, borok teibo lai phainai tongkho, teibo borok kwbangma ano phainai hin sanai rok kwbangma no tongkho. Toi phano 2 din ni bisingo miya bo watwi wng thangkha, kunu jogajog narai manlailiya. Ang asa khlaio i Mendi o BJP ba CPM dui dol no bwskang ADC election o polling agent phano di manglak. Hambai. Bubagra long live! তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।